this morning how what controls and manages your activities. This is not finished yet. I just wanted to make it clearer because this morning this is the picture that look 40 days of mindfulness meditation. Just 40 days. It is scientifically proven. If anyone who does not believe in it, then you can just try for 40 days. This is the reason. This meditation, don't underestimate, don't belittle, because this meditation will never be traditional and religious. It will become a powerfully scientific method, right? ថ្មភាពចង់បង្ហាញអ្វីដែលថ្មភាពបានសម្ដែងប្រាប់ញាតិញោមពីព្រឹកហ្នឹងហើយនេះគឺជារូបភាពដែលបង្ហាញអំពីការផ្លាស់ប្ដូររបស់ខួរក្បាលរបស់យើងដែលអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រគេ scan ទៅគេពិនិត្យឃើញថាក្រោយពី45ថ្ងៃនៃការដែលយើងចម្រើនសតិប្បដ្ឋានវិបស្សនាហ្នឹងវាធ្វើឲ្យខួរក្បាលរបស់យើងដែលមានរចនាសម្ព័ន្ធរបស់វានឹងផ្លាស់ប្ដូរវាបង្កើននូវគុណភាពរបស់ជីវិត So this kind of thing I often call this is Dharma lecture in my country because not in my country everywhere the Dharma lecture it is like a lecture not for kusala karma to listen to, right? មិនមែនគ្រាន់តែថាយើងមកធ្វើចម្រើនសតិប្បដ្ឋានវិបស្សនាហ្នឹងគ្រាន់តែដើម្បីបានបនកុសលដោយតែពាក្យដែលយើងប្រើតាមប្រពៃណីនោះទេគឺជាការដែលយើងមកធ្វើធម្ម lecture មានន័យថាបង្រៀនធម៌ឬក៏ហៅថាជាការបើកបង្ហាញធម៌ Of course when you listen to the Dharma you have developed that understanding of the Dharma that at the same time that removes defilements, kilesa. This is called kusala karma. Of course, when you listen to it, that automatically you learn kusala karma, but at the same time, it is not stopped at the kusala karma. It is something that a practical approach to change in your life, right? Yeah. ជាការពិតណាស់នៅពេលដែលយើងស្ដាប់ធម៌ខណៈដែលចិត្តយើងកំពុងបដោតទៅលើការស្ដាប់ធម៌នោះឯងគឺมันមានអកុសលឯណាមួយចូលមកទេតែយើងមិនឈប់ត្រឹមកុសលប្រភេទនឹងទេគឺយើងឈានទៅរកកុសលប្រភេទលើសពីការស្ដាប់នឹងទៀតគឺការបដិបត្តិសតិប្បដ្ឋាន I have already explained these pictures in others retreat in one place, but now I need to explain some people who haven't seen this yet. Here that when you do 40 days of mindfulness meditation, 40 days of mindfulness meditation, that the brain, there are three places the brain change. One is the prefrontal cortex, and another is hippocampus, and another is amygdala. These three places clearly and visibly and it's changed in a structure. មេរៀននេះគឺអាត្មាភាពបានសម្ដែងបញ្យល់នៅខ្សែបទដែលជាកន្លែងរបស់គ្រូវណ្ណៈរួចហើយប៉ុន្តែសម្រាប់សិស្សទាំងឡាយណាដែលមិនបានធ្លាប់បានរៀនបានឃើញនៅរូបភាពនេះអាត្មាភាពនឹងលើកយកមកបញ្យល់ម្ដងទៀត Here the prefrontal cortex, they say gray matter. That gray matter is all the memory, good thinking, right decision making, problem solving, planning. Everything's here, and everything what you have to do with the knowledge and wisdom, panya, everything in prefrontal cortex. That can be changed structurally and functionally changed by this mindfulness meditation practice. ក្រោយពីយើងបានចម្រើនសតិប្បដ្ឋានវិបស្សនារួចហើយអាកន្លែងគេហៅថាដែលលោកបង្ហាញពីពពកាឈូកគេហៅ prefrontal cortex ហ្នឹងអាកន្លែងហ្នឹងឯងគឺបដូរកន្លែងហ្នឹងគឺជាចំណុចដែលបន្ទុកផ្ដុំណាប្រមូលផ្ដុំនៅបញ្ញានៅអ្វីដែលជាតួសភាវៈចិត្តរបស់យើងដែលត្រូវការគិតត្រូវការអីនៅកន្លែងហ្នឹងទាំងអស់អញ្ចឹងអាសាច់មួយដុំហ្នឹងវាត្រូវការបានបដូរពណ៌ក្រោយពេលដែលបុគ្គលនឹងបានចម្រើនសតិប្បដ្ឋាន Don't you think that do we need education to learn Dharma in these days? ញាតិញោមថាយល់ថាមិនដែរនៅពេលដែលក្នុងយុគសម័យបច្ចុប្បន្នហ្នឹងថាយើងត្រូវការចំណេះដឹងទូទៅដើម្បីជាយានក្នុងការសិក្សាពធដែរឬទេ Yes, without education it is very difficult turning round and traditional way of believing that doing traditional way of believing that brings to nowhere.
Okay. បើសិនបើញាតិញោមអត់មានការចំណេះដឹងច្រើនទេញាតិញោមអត់មានការសិក្សាច្រើនទេអញ្ចឹងដឹកនាំតែញាតិញោមចូលទៅធ្វើតែរឿងតាមប្រពៃណីដដែលមិនដឹងថានាំញាតិញោមទៅទីណាយ៉ាងពិតប្រាកដទេ When I started my forest, it was 2003. When I started, I was once sick, seriously sick. Even they inject, they do it, but it doesn't work. I know what's going on inside myself. This is the story, real, true story with me, that a monk came to me. He spent alone in the mountain there in Juangan where I was there. And he came to me, he told me, he saw what happened inside myself. He wanted to cure by praying. He said that. I told him, do you believe that praying can cure so many people who suffer in the hospital? He doesn't say anything, quiet. Okay. លោកថាលោកឧទាហរណ៍រឿងពិតមួយដែលសម្រាប់អ្នកដែលមិនបានសិក្សារៀនសូត្រជាពិសេសរឿងលោកកាលលោកចាប់ផ្ដើមដំបូងនៅពេលដែលលោកចេញទៅព្រៃលើកទី1ដំបូងមកអស់នៅឆ្នាំ2003ហ្នឹងនៅពេលនោះឯងលោកទទួលជំងឺយ៉ាងធ្ងន់បានមានជំងឺយ៉ាងធ្ងន់សូម្បីតែចាក់ថ្នាំហើយក៏មិនគ្រាន់បើមានភិក្ខុមួយអង្គដែលនៅភ្នំនៅចិត្តកន្លែងលោកហ្នឹងគេលោកក៏មកទូលប្រាប់ថ្វាយបង្គំលោកថាមកកណាមឃើញថាលោកម្ចាស់ហ្នឹងមានស្អីមួយយ៉ាងនៅក្នុងខ្លួនលោកម្ចាស់អញ្ចឹងកណាហ្នឹងធ្វើពិធីសូត្របួងសួងហ្នឹងដើម្បីកុំឲ្យអាស្អីមួយយ៉ាងដែលហៅព្រាយបិសាចអីជាដើមហ្នឹងដែលមកសន្ធិដ្ឋនៅក្នុងខ្លួនលោកហ្នឹងឲ្យវាចាក់ចេញទៅលោកសួរទៅវិញថាបើសិនជាការសូត្រនោះវាប្រកែមែនតើការសូត្រនោះរបស់លោកម្ចាស់លោកប្អូនហ្នឹងអាចទៅជួយសូត្រព្យាបាលនៅក្នុងមន្ទីរពេទ្យឲ្យមនុស្សទាំងអស់ហ្នឹងជាបានដែរឬទេ You understand? This monk came to me, even the doctor, nurses came to me, they tried to heal me. It doesn't work. But I know what's going on inside myself. Even they inject me, my fever doesn't go away. So he came to me, that he said, I saw you in his power of the mind. I wanted to recite some words of the Buddha for you to heal. Yeah. I asked him, do you really believe this way? He said, yes. Go around the world and you do cure the people who suffer in the hospital. Go not for me. I told him that he just run away immediately. Okay. ហើយដូចដែលខ្ញុំប្រែមកអញ្ចឹងលោកទសាគិតលោកមកហ្នឹងលោកថាលោកមើលឃើញតាមរយៈរិទ្ធរបស់លោកថាលោកម្ចាស់ហ្នឹងមានរឿងអីមួយអញ្ចឹងលោកចង់ព្យាបាលដោយការសូត្រមន្តដើម្បីកម្ចាត់បងនៅជំងឺហ្នឹងឲ្យលោកម្ចាស់ដូច្នេះហើយលោកក៏ប្រើពាក្យថាបើសិនបើលោកម្ចាស់ប្រកែអញ្ចឹងមែនអញ្ចឹងលោកម្ចាស់ទៅដើរសូត្រមន្តពេញពិភពលោកនឹងទៅព្យាបាលមិនបាច់បើកមន្ទីរពេទ្យតទៀតទេ This is my beginning of forest life. I have never experienced like this. I have never done like this, but this is the raw forest. No one, no stand, no shed, nothing inside the forest. Only trees by span, but I wanted to do it. I did it, and he said he wanted to cure it. I said, I came from my educational background. I studied in university, from primary to university. 14 years I studied. In the monastery, I studied for 15 years, almost 30, almost 20, how about 14 and 50 years. So I told him this, don't lie me. I will never be lied by anyone. Okay. លោកថាលោកប្រាប់ទៅលោកមួយអង្គនោះវិញថាកណារៀន14ឆ្នាំក្នុងជីវិតជាគរាវាសរហូតដល់មហាវិទ្យាល័យបន្ទាប់មកក្នុងជីវិតជាអ្នករៀនបរិយ័តនឹង15ឆ្នាំទៀតដូច្នេះហើយបូកទៅប្រហែលជា29ឆ្នាំសូមលោកម្ចាស់កុំមកភូតកណាឲ្យសោះហើយលោកមិនត្រូវការនរណាមួយមកភូតលោកទេ This is religious phenomena, right? He just came to me first fighting me, but I have nothing to be fear or anything, because otherwise why I came to the forest to stay alone, right? Yeah. So he just came to me. I just laughing at him. How old are you? I asked him. He's 3 years of monkhood. He said, just 3 years, just child. You can't compete me. Okay. លោកថាដល់ពេលហ្នឹងលោកសួរថាលោកម្ចាស់បួសបានមកភាសាហើយថាតំបាន3ភាសាអូបើហៅ3ភាសាកូនក្មេងណាស់អញ្ចឹងមិនអាចមកប្រកួតជាមួយលោកបានទេអញ្ចឹងញញឹមឃើញហ៎បើនិយាយទៅវាប៉ះពាល់ដល់យើងទាំងអស់គ្នារាល់ថ្ងៃធ្វើប៉ះហ្នឹង
ប៉ះទាំងអស់ហ្មង What I ចឹងលោក hate ចាំនៅ is ស្រុកខ្មែរបានទេ what I hate is lying to me because he said I saw you sick, but I know he heard from someone else what I'm sick, but he told me I saw you are sick. I wanted to recite the words of the Buddha. Don't come to me. Go to hospital. Cure the patients there who suffer there. Don't lie me. He just go away. អូខេចឹងដល់ពេលលោកស្ដីឲ្យទៅក៏លោករត់ទៅបាត់ទៅហើយលោកថាកុំមកភោគមកភូតលោកព្រោះដោយសារអីបើសិនជាបកែអញ្ចឹងមែនហើយលោកថាលោកជឿថាមានអតីនិយាយពាក្យមាត់មួយក៏ឮថាលោកឈឺហើយដល់ពេលលោកឈឺទៅសម័យថាលោកឈឺអញ្ចឹងមានថាលោកឃើញលោកឈឺនៅក្នុងចិត្តរបស់លោកដូច្នេះលោកមកដោយសំណងល្អចង់ព្យាបាលទេតែវិធីព្យាបាលហ្នឹងមិនមែនជាការពិតឡើយ Do you understand? Yeah. This is the reason many young people need to understand this. This is not any more religious phenomena. It is scientific dharma, right? Because why am I not afraid of this? You know, my amygdala, at that time, I practiced very seriously. My amygdala becomes shrinked. When the amygdala becomes shrinked, you are powerful here in the frontal cortex. That will never make you fear and afraid of anything. ចឹងមានន័យថាលោកដែលបញ្យល់ក្នុងរូបភាពហ្នឹងប្រសិនបើអាមេតាឡាហ្នឹងវាឡើងធំណាលោកថាអញ្ចឹងអត់ទេបងមិញឡើងរឹងឡើងរឹងមាំ It becomes smaller. មានន័យថាអាមេតាឡាហ្នឹងវារឹតតែតូចទៅ Okay. Yeah, I want to explain when you practice this meditation very well, the amygdala that is responsible for fear, anxiety, worry. You understand? Yeah. The amygdala is responsible for fear, worry, anxiety, depression. That becomes smaller, shrinked, very small there. Yeah. But frontal cortex becomes bigger and thicker. Okay. លោកថាបើសិនបើយើងចម្រើនស្តបដ្ឋានទៅអាកន្លែងចំណុចដែលយើងសន្មត់តាមអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រគេហៅសន្មត់ថាអមិចតាឡាជារូបធម៌មួយយ៉ាងដែលជាអ្នកគេកាត់ចាត់ទុកថាកន្លែងទទួលបន្ទុកនៅការព្រួយបារម្ភក្តៅក្រហាយអបសក់អីផ្សេងហ្នឹងគឺនឹងថយចុះណានឹងថយចុះហើយកន្លែងprefrontal cortex ហ្នឹងនឹងឡើងធំឡើងថងធំឡើងអាចំណុចវិជ្ជមានហ្នឹងវាឡើងធំឡើងឡើងធំឡើង This is the reason why those who are practicing meditation are not afraid of anything. No worry, no anxiety, no depression. Just keep calm and tranquil. Why is it? Because his brain or her brain is developed in a positive way. ដូច្នេះហើយអ្នកដែលបានចម្រើនសតិប្បដ្ឋានវិបស្សនាហើយมันមានការព្រួយបារម្ភมันមានការធុញថប់มันមានការក្តៅក្រហាយច្រើនទេព្រោះហេតុអីមានន័យថាខួរក្បាលរបស់គេឬចិត្តដែលរបស់គេនឹងត្រូវបានបង្វឹកបានល្អហើយ Understand? Look, seriously, if those who have a lack of a modern education, lack of a scientific education, how can you explain this meditation together with the brain development? បើសិនបើយើងអត់មានចំណេះដឹងខាងវិទ្យាសាស្ត្រនឹងទេយើងអត់ងាយសម្រាប់ដើម្បីលើកឲ្យគេឃើញថាបញ្ជាក់ជាក់ស្ដែងឲ្យគេឃើញតាមរយៈពិសោធន៍របស់វិទ្យាសាស្ត្រសម័យថ្មីថាប្រពុតនឹងបានសម្ដែងបានត្រឹមត្រូវនោះទេ This is the reason why educated people, scientific, knowledgeable people, they just leave the religious phenomena and they just go away. They try to leave and they stay away from the religious phenomena. នេះហើយគឺជាចំណុចដែលបញ្ញវន្តទាំងឡាយដែលបានសិក្សាវិទ្យាសាស្ត្រយល់ដឹងជាក់លាក់នោះតែងតែរត់ចោលពីទង្វើដែលអ្នកលទ្ធិផ្សេងធ្វើមានសាសនាដទៃជាដើម Drink some water. Okay. You understand? So we have to lead our younger generation. You have to lead your children, right? Yeah. Grandparents should lead the grandchildren. The parents should lead the son and daughters and the nephews, niece. You have to understand this way. Otherwise, how can you explain your children in these days? Otherwise, they think it is just religious way, and they go to the monk powerful and then just pray and go away. That doesn't work. There's no knowledge and no understanding at all, right? Yeah. ចឹងបានលោកថាយើងត្រូវតែយល់ធម៌ហ្នឹងបើសិនជាយើងដឹកនាំក្មេងៗរបស់យើងឬក៏អ្នកចំនួនក្រោយរបស់យើងឲ្យគាត់ទៅមករកប្រសង់ឲ្យថ្វាយបង្គំប្រសង់ឲ្យបូជានេះបូជានោះឲ្យត្រឡប់ទៅវិញគឺយើងអត់បានទទួលផលពីការយល់ដឹងអីផ្សេងទេចំណេះដឹងដែលហៅថាការយល់ត្រូវរបស់យើងនឹងអត់កើតមានឡើងទេអញ្ចឹងសូមញាតិញោមកុំធ្វើទង្វើបែបហ្នឹងតទៅទៀតណា
the enlightenment, the Buddha's enlightenment is such profound and such valuable. That is not stupid, is wise enough, that is not trying to stop you at the level of blind faith, but it opens your understanding, it's opened your blind faith, right? Yeah. ការត្រាស់ដឹងរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធនឹងជារបស់ដែលមានតម្លៃជាសភាវៈដ៏ជ្រាលជ្រៅដែលមកបើកបង្ហាញញាតិញោមឲ្យរួចផុតពីទង្វើជំនឿដ៏ងងឹតងងល់នឹងគឺបើកពន្លឺគឺបញ្ញាឲ្យញាតិញោមឲ្យបានយល់ត្រូវ You understand? In these days, this kind of meditation, what you're practicing here, is come across even scientific research. This is really wonderful for me. This is what I'm trying to share with many very well-educated people. They should know as fastly as possible, right? As quickly as possible. Otherwise, they will be left far behind. Yeah. ចឹងហើយជាអ្វីដែលអាត្មាពេញចិត្តសប្បាយចិត្តរីករាយចិត្តជាខ្លាំងដែលក៏ពាក្យព្រាហ្មណ៍បដៅរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធឬក៏វិធីចម្រើនសតិប្បដ្ឋានវិបស្សនានេះអាចភ្ជាប់គ្នានឹងវិទ្យាសាស្ត្រសម័យថ្មីបាន This morning the title I started what controls and manages your activities. All our activities are controlled, managed by our brain, right? Yeah. That brain, if you leave this brain as it is, it will never be developed, right? Yeah. But when you try to practice this, when you pay attention to the touching point of the foot, when you're walking, touching point of the air, when you're breathing, that the brain becomes clear, right? There's no emotion, no fear, no worry. That controls you, that manages your life, becomes a better life, healthier life, right? Yeah. លោកប្រាប់ថាបើតាមនិយៈរបស់វិទ្យាសាស្ត្រគឺយើងនិយាយប្រើពាក្យថាខួរក្បាលជាអ្នក control ជាអ្នកចាត់ចែងនៅរាល់ទង្វើរបស់យើងអញ្ចឹងបើយើងទុកឲ្យខួរក្បាលនឹងនៅទំនេរនៅស្មោកគ្រោកអញ្ចឹងដល់យើងអត់បានទៅលាងខួរក្បាលឬក៏ហៅថាអត់បានទៅបង្វឹកឲ្យល្អទេជំរះខួរក្បាលនឹងឲ្យល្អទេសួរថាតើខួរក្បាលនឹងនាំយើងទៅណាតែពិតពាក្យថាខួរក្បាលក្នុងទីនេះគឺសំដៅទៅលើតួចិត្តយើងនឹងឯងតែគាត់ឲ្យលោកនិយាយបែបនិយៈនៃរបស់វិទ្យាសាស្ត្របើសិនចិត្តយើងអត់បានហ្វឹកហាត់ដោយការយកសតិទៅកំណត់ដឹងត្រង់កន្លែងប៉ះនៃដង្ហើមចិញ្ចូលឬក៏កន្លែងប៉ះនៃការដើរចង្ក្រមសួរថាយើងបានសម្អាតខួរក្បាលយើងហើយឬនៅ Buddha's enlightenment, your Buddha's enlightenment is very scientific. The Buddha is a scientist. You understand? Yeah. The Buddha is a real scientist. The Buddha's Dhamma is all scientific. This is the reason that Albert Einstein, even the father of science in the 20th century, Albert Einstein supported the Buddha's teaching. This is everybody knows all over the world. Yeah. ខ្ញុំបានដឹងហើយថាបើយើងមើលទៅព្រះពុទ្ធជាម្ចាស់គឺជាអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រសុទ្ធហើយធម្មៈរបស់ព្រះអង្គនឹងគឺជាអ្វីដែលពិសោធន៍ឃើញដោយជាក់លាក់ដោយអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រនោះឯងនេះហើយគឺជាអ្វីដែលលោក Albert Einstein ដែលយើងសន្មតថាជាបិតានៃវិទ្យាសាស្ត្រក្នុងពិភពលោកនោះគាំទ្រពាក្យព្រះពុទ្ធ You understand? Here now, when you practice this meditation 40 days, not more than that if you are just wanting to try. 40 days is just 7 days, 8 weeks. 40 days is almost 7 weeks or 8 weeks like that, right? Yeah. If you try 40 days, your brain, mindfulness here, they express exactly mindfulness. This is Tipatthana. Mindfulness meditation leads to structural brain changes and improved life quality. If your life is so poor, so stupid, so dull, you can learn nothing, but your life becomes improved. That you can learn after 40-day practice. Your brain prefrontal cortex becomes strong. It means you have a good memory, good learning skill, right? Good decision making. The life becomes really wonderfully qualified. The high quality of life after 40 days of meditation. Why not we shouldn't take this, right? Yeah. លោកថាបើសិនជាគ្រាន់តែប្រើរយៈពេល40ថ្ងៃនៃការបដិបត្តិនៅសតិប្បដ្ឋានវិបស្សនានឹងឯងអាចធ្វើឲ្យខួរក្បាលយើងអាចធ្វើឲ្យចិត្តយើងឬខួរក្បាលយើងនឹងដូរទៅល្អសួរថាហេតុអីបានជាយើងមិនប្រឹងប្រែងចំណាយពេលត្រឹមតែ40ថ្ងៃដែលស្មើនឹង7ឬ8អាទិត្យហ្នឹង
đầm bay liên khu vào dương đau khát khu vào dương ao chỉ khu vào đau bò để sốt sạch lo. Now, how many days did you take this meditation with me? Already, how many days have you taken? 6 day already. 6 days. No, the other retreat, included. 7 days here, 6 days. How many days? 13 days. 13 days already, right? Yeah. How many things do you learn with me? Many things relate to the mindfulness meditation. Can you translate to them? So the bọ prai got ban đấy. Mình đây tha lưu xua tha ประมาณ ថ្ងៃ ហើយ ដែល ញាតិញោម បាន បដិបត្តិ ជាមួយ អាត្មាភាព ណា បាន 13 ថ្ងៃ ហើយ ដែល បាន រៀន ជាមួយ អាត្មាភាព ចឹង អ្វី ដែល ញាតិញោម បាន ទទួល ហ្នឹង គឺ អ្វី ខ្លះ Don't you feel improved in your meditation practice day after day? ញាតិញោម មាន យល់ ឃើញ ថា ញាតិញោម អាច អភិវឌ្ឍ ចិត្ត របស់ ញាតិញោម ហ្នឹង បាន តាម រយៈ ការ បដិបត្តិ សតិប្បដ្ឋាន និង វិបស្សនា មាន ការ រីកចម្រើន ដែរ ឬ ទេ Yes, you have to improve, right? Otherwise, this meditation retreat is almost nothing, almost in vain. I will be useless, right? Yeah. I just come here, spend days with you, and if you are not useful, beneficial to this meditation practice, it is almost nothing. Then I'm useless. Yeah. នឹង ហើយ គឺជា អ្វី ដែល អាត្មា ចំណាយ ពេល បើសិន បើ អាត្មា ចំណាយ ពេល មក ញាតិញោម អត់ បាន រីកចម្រើន អី ទេ ការ ចំណាយ ពេល របស់ អាត្មា ស្ទើរ តែ សោះ សូន្យ ទៅ ទេ អត់ មាន ប្រយោជន៍ អី ទាំង អស់ These are not religious alone. These are comparatively, scientifically understanding, right? This is the reason. This will never be wrong, because ancient 2,500 years ago, the Buddha Dharma is now improved and proven by scientific research. How nice it is! It's not possible to learn this way these days, because there are few Buddhist scholars in eastern part of the world, right? Yeah. ហើយ ញាតិញោម ឃើញ ថា មិន ត្រឹម តែ ការ ងារ ដែល យើង មក បដិបត្តិ សតិប្បដ្ឋាន ហ្នឹង មិន មែន ត្រឹម តែ ជា ការ ងារ ពាក់ព័ន្ធ នឹង សាសនា ប៉ុណ្ណោះ ទេ វា ជា ការ ងារ ពាក់ព័ន្ធ នឹង ការបត់ពិសោធន៍ ដែល អាច ឲ្យ យើង មើល ឃើញ ពិសោធន៍ ឃើញ យ៉ាង ជាក់ស្ដែង បាន ដោយ ខ្លួន យើង សូម្បី តែ អ្នក ប្រាជ្ញ ខ្លះ នៅ ក្នុង ពិភព នៃ បែក ខាង កើត នេះ ភាគ ខាង កើត នេះ ក៏ នៅ តែ លោក បដិបត្តិ អញ្ចឹង ដែរ លោក បង្រៀន អញ្ចឹង ដែរ And also Albert Einstein said, religion without science is blind. Do you agree? Yeah. Religion without science is blind. A science without religion is a broken leg. Yeah. នេះ ហើយ គឺជា អ្វី ដែល Einstein គាត់ បាន និយាយ ថា religion without science is blind មាន ន័យ ថា លទ្ធិ ណា មួយ បើ គ្មាន បញ្ជាក់ ច្បាស់ ដោយ គ្មាន បង្ហាញ ឲ្យ ឃើញ ផល ជាក់ ច្បាស់ តាម រយៈ វិទ្យាសាស្ត្រ នេះ ទេ គឺ ជាង ភាព ងងឹត ងងុល ហើយ នឹង វិទ្យាសាស្ត្រ បើ គ្មាន លទ្ធិ ណា មួយ ដែល ជួយ ណែនាំ ប្រៀប ដូចជា អត់ មាន ជើង មាន ន័យ ថា បាក់ ជើង So don't you think that what he says is fair? ខ្ញុំ គិត ថា គាត់ និយាយ នឹង ពិត ជា យុត្តិធម៌ ត្រឹមត្រូវ ទេ Yes. It's very fair, right? With religion without science is blind. There's nothing to see the result, because you're thinking, that's all. There's no answer, so turning round. Now here this practice is nothing to do with the religion, because if you practice seriously, 7 days now, you have now 13 days already. If you practice when you go back home in Yangon, many people leave the medicine for diabetes when I need to test this, because so many people leave the medicine for diabetes, medicine for sleep. This is really amazing. They told me they leave all the medicine, they don't take it back, because this try to improve their healthy life, quality of life, right? Yeah. នេះ ហើយ គឺជា អ្វី ដែល អាត្មា បង្រៀន ញាតិញោម អាត្មា នៅ ទីក្រុង រ៉ាងកុន ពេល ដែល គាត់ មក បដិបត្តិ សតិប្បដ្ឋាន ក្រោយ ពី បដិបត្តិ សតិប្បដ្ឋាន រួច គាត់ ឈប់ លេប ថ្នាំ ទឹកនោម ផ្អែម គាត់ ឈប់ លេប ថ្នាំ អី គេ ឡើង ឈាម អី ជា ដើម ហ្នឹង គឺ ដោយ សារ គាត់ ប្រព្រឹត្ត បដិបត្តិ ជាប់ រហូត ត គ្នា ដោយ ពេល ដែល គណៈ ដែល គាត់ កំពុង ប្រព្រឹត្ត បដិបត្តិ សតិប្បដ្ឋាន ហ្នឹង គាត់ អត់ ត្រូវ ការ លេប ថ្នាំ អី ទៀត ទេ ព្រោះ សតិប្បដ្ឋាន ហ្នឹង ហើយ គឺជា ស
សភាវៈដែលជួយទាំងផ្លូវចិត្តជួយទាំងផ្លូវកាយ Look what Albert Einstein said. With science, religion without science is blind. You should remember this word very good. Yeah. A religion without science is blind. Can you see the blind man can walk properly? no No, Mm. it's not possible, right? And also, look, when the man broken leg, with Yeah. the man with the broken leg, can you see he can walk properly? no It means both needs a sense of religion and science together. Otherwise, this is the blind and broken leg. It doesn't work. យេខ្ញុំចាំពាក្យ Einstein នឹងនិយាយច្បាស់ណាស់ថាបើសាសនាមិនមានបញ្ជាក់ដោយវិទ្យាសាស្ត្រច្បាស់លាស់ទេមានន័យថាប្រៀបថា scientific ហ្នឹងមានន័យថាពិសោធន៍ឃើញមែនទែនណាពិសោធន៍ឃើញមែនទែនតាមរយៈយើងប្រើពាក្យថាវិទ្យាសាស្ត្រហ្នឹងទេគឺជាសភាវៈដែលងងឹតងងល់ហើយសួរថាបុគ្គលងឹតងល់សួរថាដើរកើតស្រួលទេអត់ទេហើយមួយទៀតបើសិនណាជាមិនមានបើមានតែវិទ្យាសាស្ត្រអត់មានសាសនាទេសួរថាប្រៀបដូចជាមនុស្សដែលបាក់ជើងសួរថាមនុស្សបាក់ជើងនឹងអាចដើរស្រួលទេអត់ទេ You can understand? Yeah. The Buddha is the only teacher who can make blind one see and who can correct the broken leg, good leg, right? ញ៉ាព្រះពុទ្ធប៉ុណ្ណោះគឺជាបុគ្គលដែលធ្វើឲ្យមនុស្សមិនមានជំនឿងងឹតងងល់ហើយជាមនុស្សដែលព្យាបាលពីជើងកបាក់ហ្នឹងឲ្យคล้ายជាជើងល្អឡើងវិញបាន Because we follow his instruction. His instruction is what? What is his Dhamma. instruction? Dhamma. We follow Dhamma. Here you have to understand differently between the Dhamma and Buddhism. Buddhism is also religion. This is the reason that people who follow Buddhism blindly, they stop in the religious level. They see nothing អូខេ beneficially, ខ្ញុំ visibly. ត្រូវយកកន្លែងហ្នឹងពាក្យថា Buddhism ហ្នឹងបើសិនបើយើងដើរត្រឹមលទ្ធិរបស់សាសនាហ្នឹងទេគឺញាតិញោមជាប់ត្រឹម level ត្រឹមកម្រិតនៃសាសនាដែលហៅថាលទ្ធិហ្នឹងទេញោមអាចចូលដល់ធម្មពិតរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធនោះឡើយ You see, when you practice this meditation very seriously, even in Yangon, some of the elder people who couldn't sleep very well, like yesterday one elder lady said she couldn't sleep after midnight. When she wakes up now, she goes sleep very well. In Yangon, the same. The older people has that little worry, sometimes a little lonely, right? The mind is affected by different mental virus. That means it defilements. The mind becomes a little bit ill and is sick, right? Yeah. This is the reason we couldn't sleep at night. Then when they do walking meditation, I instruct every day do 1 hour walking meditation. That fix their mind, right? That fix their mind, that mend their mind, and their mind becomes healthier and they go to sleep easily now. នេះហើយមិនថាញាតិញោមនៅក្នុងទីក្រុងរ៉ាងកូនដែលមានវ័យចំណាស់ដែលគាត់តែងតែសម្រានមិនលក់នៅពេលយប់ទេក្រោយពីគាត់បានមកចម្រើនស្តបដ្ឋានវិបស្សនាគាត់ធ្វើឲ្យគាត់នឹងអាចគេងលក់បានស្រួលមិនត្រឹមប៉ុណ្ណឹងនៅក្នុងក្រុមរបស់យើងដែលកំពុងបដិបត្តិហ្នឹងក៏មានអ្នកអញ្ចឹងដែរស្រាប់ថាឥឡូវហ្នឹងឃើញថាក្រោយពីម៉ោង12យប់ទៅគឺគាត់អាចសម្រានលក់យ៉ាងស្រួលព្រោះយើងប្រើបច្ចេកទេសមានន័យថាយើងប្រើថ្នាំដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់ឲ្យយើងដើម្បីលេបរាល់ថ្ងៃអញ្ចឹងថ្នាំរបស់ព្រះអង្គហ្នឹងជួយកម្ចាត់គេហៅ mental defilement គឺកិលេសនៅក្នុងសន្តានរបស់យើងដែលយើងព្រួយបារម្ភដែលយើងគិតច្រើនយើងមានអារម្មណ៍តូចចិត្តនៅម្នាក់ឯងអត់មានកូនណាថែរក្សាអីទាំងអស់ហ្នឹងអាហ្នឹងគឺជាអ្វីដែលជារឿងកិលេសយើងទាំងអស់អញ្ចឹងថ្នាំរបស់ព្រះអង្គគឺសតបដ្ឋានវិបស្សនាហ្នឹងគឺជាអ្នកទៅព្យាបាលរោគទាំងអស់ហ្នឹងកុំឲ្យយើងកើតសេចក្តីកង្វល់សេចក្តីក្តៅក្រហាយហ្នឹងអញ្ចឹងហើយធ្វើឲ្យយើងមានសុខភាពផ្លូវកាយក៏ល្អសុខភាពផ្លូវចិត្តក៏ល្អ This meditation can fix diabetes. This meditation can fix cardiovascular fitness. This meditation can fix heart disease. This meditation can fix brain memory loss. So many things, right? Yeah. អានិសង្ឃនៃការចម្រើនសតបដ្ឋានវិបស្សនានឹងមានច្រើនណាស់ញាតិញោមមានច្រើនណាស់មិនថាផ្លូវកាយឬផ្លូវចិត្តទេសូម្បីតែអាចជួយចិត្តចក្ខរូបដែលកើតពីមហាកុសលនឹងដែលយើងហៅថាធ្វើឲ្យអត់មានជំងឺដែលយើងទៅសន្មត់ឈ្មោះថា
diabetes មានន័យថាទឹកនោមផ្អែមជំងឺលើឈាមជំងឺបេះដូងអីទាំងអស់ហ្នឹងគឺអាចទៅជួយព្យាបាលទាំងអស់ព្រោះហេតុអីព្រោះហេតុថាខណៈដែលចិត្តកើតកុសលដែលជាសតិប្បដ្ឋានមានសតិប្បដ្ឋានជាឈ្មោះហ្នឹងណាអាហ្នឹងឯងគឺញ៉ាំងចិត្តចរូបហ្នឹងឲ្យវាល្អទាំងអស់ Why is it? You try to clean your mind when you are paying attention to the touching point. The mind cannot get dirty, right? Yeah. Otherwise, we are getting dirty with the defilements of lobha, dosa, moha. Very often, every minute, every second, we are dirty with the defilement, kilesa, right? Yeah. But when you try to pay attention to the touching point, even every day, 1 hour, you always take the pill regularly. That pill's clean inside. That pill clean makes you healthy life, and the quality of life becomes improved by practicing this meditation, right? Yeah. ចឹងមានន័យថានៅពេលដែលយើងចម្រើនសតិប្បដ្ឋានវិបស្សនានឹងរាល់ថ្ងៃមានន័យថានិយាយភាសាមនុស្សលោកសាមញ្ញថាយើងលេបថ្នាំនឹងរាល់ថ្ងៃចឹងខណៈដែលលេបថ្នាំនឹងចូលទៅសម្អាតរបស់កក្រិចឬក៏មេរោគនៅក្នុងសន្តានរបស់យើងឬជំងឺនៅក្នុងសន្តានរបស់យើងនឹងឯងចឹងនៅពេលដែលយើងលេបថ្នាំនឹងរាល់ថ្ងៃបានហើយមានន័យថាថ្នាំនេះទៅជួយព្យាបាលមេរោគផ្លូវចិត្តដែលហៅថាកិលេសនោះឯងកិលេសនោះលែងមករំខានយើងទៀតហើយ Look here, after 40 days, this prefrontal cortex becomes thicker, and hippocampus that supports the prefrontal cortex is bigger, and when these two are thicker and bigger, the amygdala becomes smaller. Look. ញោមអាចមើលក្នុងរូបភាពនេះបានហើយថានៅពេលដែលបុគ្គលចម្រើនសតិប្បដ្ឋាន45ថ្ងៃរួចហើយ prefrontal cortex ហ្នឹងគឺវាឡើងពណ៌ក្រហមរីកធំហើយចំណុចសាច់ដែលចូលទៅជួយណាចូលទៅជួយប្រព័ន្ធដែលតាក់ទងហ្នឹងគេហៅ hippocampus ហ្នឹងក៏មានរីកធំដែរហើយ amygdala ដែលជាប់តែធំជារបស់ដែលកក្រិចរបស់ដែលគួរបោះបង់ចោលជាសម្រាមជារបស់អត់ស្អាតហ្នឹងក៏វារួមទៅទួយដែរតាមរូបភាពដែលញញោមមើលខាងលើណាញញោម Why people feel stress, anxiety, depression, worry, fear? Why do they feel this? មួយហេតុអីបានជាពួកគាត់ត្រូវព្រួយបារម្ភពួកត្រូវភ័យត្រូវធុញថប់ដោយសារមូលហេតុអីញញោម Because the amygdala is responsible for fear, worry, anxiety, depression, all the negative emotions. Amygdala is responsible for all the negative emotions that rise in you. Yeah. ដោយសារ amygdala ហ្នឹងគឺជារូបធម៌ដែលជាទីតាំងនៃចិត្តដែលប្រកបដោយអកុសលចេតសិកដែលហៅថាកិលេសនឹងឯង You understand? So this meditation can deal with the stress. The amygdala becomes smaller, can deal with the anxiety, amygdala becomes smaller, right? Yeah. But because the amygdala becomes smaller, the frontal cortex becomes thicker, and hippocampus becomes bigger. Then you have a very positive quality developed, improved, that makes your life quality better. Yeah. លោកថានៅពេលដែលយើងចម្រើនសតិប្បដ្ឋានវិបស្សនានឹងហើយ amygdala វារត់ទៅហើយprefrontal cortex ហ្នឹងវាឡើងក្រាស់ទៅហើយធំទៅហើយពួក hippocampus ហ្នឹងក៏វារីកធំដែរព្រោះហ្នឹងគឺសិតតែពួកខាងវិជ្ជមានមានន័យថាខាងកុសលណាជារូបធម៌ផ្នែកខាងកុសលជាទីតាំងរបស់រូបធម៌ខាងកុសល amygdala ជារូបធម៌ទីតាំងខាងអកុសល When the brain change that control the whole body system and when the brain change the whole body system becomes changed positively មានន័យថាប្រសិនបើខួរក្បាលរបស់យើងដូរទៅខាងល្អទាំងអស់ចឹងទាំងរាងកាយយើងទាំងមូលហ្នឹងក៏ affect ក៏មានឥទ្ធិពលទៅទាំងអស់ដែរក៏ដូរទាំងអស់ធ្វើឲ្យរាងកាយយើងទាំងមូលហ្នឹងរត់តែមានសុខភាពល្អឡើង The way you speak change, the way you behave change, the way you become the way you think change because of the brain change by practicing this meditation ដោយសារតែមូលហេតុនៃការបានចម្រើនសតិប្បដ្ឋាននឹងហើយការនិយាយរបស់យើងក៏ដូរការធ្វើរបស់យើងក៏ដូរការគិតរបស់យើងក៏ដូរដែលភាសាវិទ្យាសាស្ត្រគេហៅថាខួរក្បាលវាដូរ Understand? So if they don't practice their behavior, their speech, their way of thinking, is it possible to change or not? Possible. If they do not practice? If they do not practice, no, cannot. Don't say positive, possible. No.
ប្រសិនបើយើងអត់បានបដិបត្តិសតបដ្ឋានទេសួរថាតើខួរក្បាលរបស់យើងដូរទេអត់ទេ Actually, the brain first to change when you practice this meditation. This is the reason why Sotapanna doesn't kill. Why the girl, the wife of this guy, he doesn't drink again? Because the brain change, right? Yeah. Because of the brain change, behavior, speech, think, everything change. Okay. សួរថាហេតុអីបានសតបណ្ណៈបុគ្គលនឹងដូរទង្វើរបស់ខ្លួនហើយហេតុអីបានជាឪពុកក្មេករបស់នាងវិសាខានឹងដូរទង្វើរបស់ខ្លួនព្រោះដោយសារតែខួរក្បាលនឹងដូរយល់ទេខួរក្បាលដូរនឹងដោយសារហេតុអីដោយសារហេតុនៃការបដិបត្តិសតិប្បដ្ឋាន So without brain change, it's not possible to become a Sotapanna because we have never seen the brain change before. Now in these days, the scientific improvement, they just put into the MRI and brain scan machine, then they read, the pictures come out, and then we see the picture, the brain change by practicing this meditation. យើងមិនដែលឃើញសតាបណ្ណបុគ្គលនឹងដូរខួរក្បាលមកទេមានន័យថាខួរក្បាលរបស់សតាបណ្ណបុគ្គលប្រែមកទេតែសប្តាហ៍ថ្ងៃនេះយើងអាចពិសោធន៍បានត្រឹមតែតាមរយៈបុគ្គលដែលចម្រើនសតិប្បដ្ឋានវិបស្សនានឹងធ្វើឲ្យខួរក្បាលរបស់គេដូរដោយសារយើងមានគ្រឿងពិសោធន៍ដោយសារម៉ាស៊ីន MRI នឹងគេថតទៅឃើញណា You see, every morning, now in 7-day retreat, you are 7-day, every hour, try to pay attention, sati, practicing sati, that clean the brain and the heart and the blood vessels, right? Yeah. ញញោមអ្វីដែលញញោមបដិបត្តិក្នុងរយៈពេល7ថ្ងៃហ្នឹងគឺជាការដែលញញោមបដូរឈាមរបស់ញោមបដូរសរសៃឈាមរបស់ញញោមហើយ In the retreat, everybody is feeling somanasa, right? Yeah. Somanasa, we shouldn't try to bring the Daitikata together. We have to stop Daitikata. To stop that Daitikata, we have to observe somanasa. Yeah. ដើម្បីពេលដែលយើងកើតចិត្តសប្បាយហ្នឹងវាអាចនឹងកើតចិត្តសប្បាយដែលជាបច្ច័យនាំឲ្យកើតទិដ្ឋិការប្រកាន់ថាអញសប្បាយតែដើម្បីប្រឈប់កុំឲ្យទិដ្ឋិនឹងវាមកតើតែយើងយកសតិទៅកំណត់ដឹងនៅវេទនាដែលសប្បាយហ្នឹងណាដល់ពេលដែលយើងកំណត់ដឹងថាហ្នឹងជាតួសប្បាយមានន័យថាទិដ្ឋិវាអត់មានឱកាសចូលមកទេ As soon as you wake up, you experience, you face immediately the Dhamma that I am teaching you. Every day you listen to and practice. You clean the brain and the heart, the blood vessels. It makes you healthy life and quality of life becomes improved. Yeah. ចឹងបានញញោមយកតាមវិធីដែលអាត្មាខំប្រឹងបង្រៀនញញោមហ្នឹងដោយការចម្រើនសតិប្បដ្ឋានវិបស្សនារាល់ថ្ងៃមុនពេលដេកហ្នឹងក្រោយពីពេលក្រោកពីដំណេកហើយហ្នឹងញញោមអាចចម្រើនសតិប្បដ្ឋានវិបស្សនាហ្នឹងទៅមានធ្វើឲ្យសរសៃឈាមធ្វើឲ្យឈាមធ្វើឲ្យខួរក្បាលរបស់ញញោមហ្នឹងអាចដូរ So when you practice 40 days, how many places, how many areas of the brain change? 3. First place is frontal cortex. Second, hippocampus. And third, amygdala. These 3 places visibly change, not just secret, not invisibly, visibly change. ញញោមនឹងឃើញយ៉ាងជាក់ច្បាស់ពីការផ្លាស់ប្ដូរនៃ3ចំណុចត្រង់រូបធម៌3ចំណុចនេះឯង They call it structure change of the brain. គេហៅថាជាការផ្លាស់ប្ដូរនៃប្រព័ន្ធខួរក្បាល When the structure change, when the amygdala change, you have no fear, no worry, no depression, no anxiety. This is the function change. មានន័យថានៅពេលដែលអាមីតាឡានឹងដូរហើយអាមីតាឡាគឺអាចចំណែកបន្ទុកនៅអកុសលចេតសិកទាំងឡាយអកុសលចិត្តទាំងឡាយហ្នឹងវាដូរហើយមានន័យថាវាលែងមានការកង្វល់វាមានការព្រួយបារម្ភលែងមានការគិតច្រើនអីហ្នឹងហើយគេហៅប្រើពាក្យថាចំណុចអវិជ្ជមានទាំងឡាយហ្នឹងលែងមានហើយ When hippocampus becomes bigger, it is structure change of the brain. When hippocampus becomes bigger, it supports the prefrontal cortex where the positive functioning of the brain exists. នេះហើយវាជាការដែលទៅជួយឧបត្ថម្ភដល់ប្រព័ន្ធការធ្វើការងាររបស់ខួរក្បាលហ្នឹងឲ្យបានល្អឡើង In the prefrontal cortex, the gray matter area, the pink color is growing. The pink color is growing very strongly and visibly. It is called structure change of the brain. But when the pink color becomes stronger, growing stronger,
it functions changed. You have a memory, good memory, you have a learning scale, you have the good decision making, everything positively changed. This makes your life quality better. អូខេនៅពេលដែលprefrontal cortex នឹងវាដូរមកល្អអញ្ចឹងមានន័យថាការគិតរបស់យើងក៏ល្អការធ្វើអ្វីៗរបស់យើងនឹងល្អបានទាំងអស់អានឹងឯងគេហៅវាថាជាការផ្លាស់ប្ដូរនៃតួនាទីរបស់ប្រព័ន្ធខួរក្បាល If you just walk, it is just called physical exercise. That doesn't work, right? Walk with the sati together, 1 hour or 1 hour and a half or half an hour. Walk with the sati. That makes your brain change. បើសិនជាយើងដើរចង្ក្រមធម្មតាឬដើរហាត់ប្រាណធម្មតាទេអត់មានសតិនៅជាមួយទេវាអាចធ្វើឲ្យចំណុចវិជ្ជមានទាំងរបស់ខួរក្បាលទាំងអស់ហ្នឹងកើតឡើងបានទេពីនោះណាតែដើរចង្ក្រមដោយប្រកបដោយសតិទៅអាចធ្វើឲ្យរូបធម៌ដែលជាចំណុចវិជ្ជមានទាំងអស់ហ្នឹងកើតឡើងបាន Such nice and wonderful sense of understanding, such nice and wonderful sense of understanding, Panya, will be very far away from the monk who comes to me to recite to cure my problem. ញញឹមឃើញថាបញ្ញាដើម្បីយល់ត្រូវប្រភេទហ្នឹងសម្រាប់ភិក្ខុដែលចង់មកព្យាបាលអាត្មាហ្នឹងអត់មានឡើយនៅក្នុងសន្តានរបស់លោក When I came to the forest, I was 35 years of my monkhood, my monk life. Already 35 years. When I asked him, he is just 3 years old, just a child. ព្រោះអាត្មាបុះបាន13ឆ្នាំហើយពេលនោះអាត្មាទៅព្រៃណាបុះបាន13ឆ្នាំហើយដល់សួរលោកបុះបានមកភាសា3ភាសាទៅ3ភាសាកូនក្មេងណាមិនទាន់ដឹងខ្យល់អីទេ I asked him, what are you doing on the mountain, on the hill? He said, I want to promote my teaching, Buddha's teaching, Sasana. អូខេលោកសួរថានៅភ្នំហ្នឹងម្នាក់ឯងហ្នឹងនៅភ្នំហ្នឹង8ឆ្នាំហើយធ្វើអីហ្នឹងដើម្បីផ្សព្វផ្សាយពុទ្ធសាសនា I told him again, it is, do you believe it is the propagation of your sasana? It is wrong. If the Buddha is alive, then he will beat you. លោកថាបើសិនបើពុទ្ធនៅវិញវិធីបើផ្សព្វផ្សាយសាសនាអញ្ចឹងព្រះអង្គគង់អត់ទៅដៀលទេតែលោកប្រាប់ពីព្រះអង្គវាយណាមានព្រះអង្គទៅដៀលទេ He said nothing. He's like this because I was sitting on the chair and he was just sitting on the floor. He's doing like that in a manner. អូខេហើយលោកថាដល់ពេលលោកស្ដីឲ្យអញ្ចឹងថាប្រាប់អញ្ចឹងទៅអង្គុយក្រោមលោកធ្វើរូបរាងកតូនប្រូនអញ្ចឹង And I told him only 2 words if you want to propagate of the Buddha Sasana. Only 2 words you should learn and listen to me. And go around the country. We have the Tipitaka monks in my country. You can ask if you do not believe in. Okay. លោកថាមានតែ2ពាក្យទេបើចង់ផ្សាយពុទ្ធសាសនាបានហើយបើថាលោកនិយាយមិនជឿទៅសួរអ្នកត្រត្រង់បៃដកស្រុកភូមិទៅព្រោះនៅប្រទេសយើងមានអ្នកចាំបៃដកមកទៅចឹងចាំទៅសួរលោកនោះក៏បានដែរ In Samyutta Nikaya, I don't know the title of the sutta, the Buddha said Silancha Suvi Sudan. This is one word. If you want to achieve a propagation of Vipassanā, please observe your sila perfectly. Okay. លោកថាទី1គឺត្រូវធ្វើសិលនឹងឲ្យបរិសុទ្ធសីលញ្ចសុវិសុទ្ធមានន័យធ្វើចិត្តនឹងឲ្យបានធ្វើសិលរបស់ខ្លួននឹងឲ្យបានបរិសុទ្ធសិនចាំនិយាយគ្នា This is one word he's listening because I came from Mahakandaya. I was very well trained with my guru teachers there, right? Yeah. He learns nothing by sitting on the hill and he knows my mind. It is terrible. It is impossible to see what happened with me. I will never believe in that. Yeah. អាត្មាបានសិក្សារៀនសូត្របរិយ័តពីវត្តមហាកន្ធារៀមនឹងយ៉ាងច្បាស់លាស់ហើយលោកគាត់បោះ3ឆ្នាំហើយទៅអង្គុយនៅលើភ្នំហើយថាដឹងចិត្តអាត្មាដែរគិតអីនេះវាជារឿងមួយគួរខ្លាចបំផុតហ្មង And another word I said, Daitica Ujuka, keep your faith straight, keep your understanding on the Dhamma straight. មានន័យថាទិដ្ឋិចឧជុកម្មញ្ញមានន័យថាធ្វើទិដ្ឋិរបស់អ្នកឲ្យត្រង់សិន Understand? Yeah. And what is Silancha Sutta? I asked him, if you are a monk, you have to follow at least brief 227 rules and regulations. Do you know this? He said no. លោកប្រាប់ថាបើអ្នកឯងជាអ្នកបួសពិតប្រាកដស្គាល់សិក្ខាបទដែលមានមកក្នុងបាដែលមក227អត់លោកថាអត់ស្គាល់ And I said, come and learn with me. Don't recite for me to be free from the sick.
ok លោកថាមិនបាច់ចាំមកសូត្រធម៌ឲ្យលោកជាជំងឺទេមករៀនពីលោកសិន And Daitica Ujuka means you have to understand correctly the Dharma. Don't be attached to the teaching only your sasana, your Dharma, your Buddhism. It is wrong. But Daitica Ujuka means if you are born here and older, sick and die, right? Yeah. This is deity. Your right view. Right view should be like this. Everybody is born and old and sick and die, right? Yeah. Born, older, sicker and die. Born, older and sicker and die. Whatever you believe, whatever God you follow, it is the same or different? The same. This is Daitica Ujuka, right? Okay. There you have no problem with any other religious phenomena. ជាការតម្រង់តថៈឲ្យត្រឹមត្រូវហ្នឹងគឺត្រឹមត្រូវយ៉ាងម៉េចគឺត្រឹមត្រូវដោយសភាវៈថាកាត់តកើតហើយចាស់ហើយឈឺហើយស្លាប់នឹងវាជាសភាវៈដែលជាសភាពពិតរបស់សភាវៈទូទៅឲ្យតែមានតថៈយល់ត្រូវអញ្ចឹងសិនចាំមកនិយាយគ្នា Of course this older sicker dying is taught by the Buddha. Of course what the Buddha taught is called Dhamma, right? Yeah. It is not Buddhism, but it is Dhamma. That Dhamma is universal. It's related to everyone. It is concerned with everyone, right? Yeah. អញ្ចឹងហើយអ្វីដែលព្រះអង្គប្រាប់មិញហ្នឹងគឺគេហៅថាធម្មៈនោះឯងត្រូវបានបង្រៀនដោយព្រះពុទ្ធវាមិនមែនធម្មៈនោះគឺជាតួ Buddhism ទេយល់ទេគឺតួធម្មៈដែលជាពាក្យចេញពីព្រះអស់របស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធដើម្បីព្រាមប្រដៅដល់សត្វលោកយើងហ្នឹង If you do not believe, please come with me, learn and practice. I will teach you. He said, thank you, I'm going. Okay. លោកថាបើអត់ជឿទេមករៀនមួយលោកបញ្យល់លោកបង្រៀនហើយលោកថាអត់ទេអរគុណលោកគ្រូច្រើនអញ្ចឹងសូមបាយហើយ This is what happened with the true Dhamma and religious belief, right? The religious beliefs always blind. They have nothing to do. They don't know where to go, right? Yeah. I know my destination. I know where I have to go. I know how I have to practice because I have been very well trained with my master teachers there in Mahagana, 200 to 115 monks there. Yeah. អាត្មាភាពបានសិក្សារៀនសូត្រយ៉ាងត្រឹមត្រូវដោយលោកគ្រូរបស់អាត្មាភាពលោកគ្រូធំរបស់អាត្មាភាពនៅសំណាក់វត្តមហាកន្ធារាមហ្នឹងអញ្ចឹងហើយមានន័យថាអាត្មាភាពមានគោលដៅជឿជាក់លើការប្រព្រឹត្តធម៌ការមេគាដើម្បីរកផ្លូវរួចផុតចាកទុក្ខរបស់អាត្មាភាពនឹងច្បាស់លាស់ហើយ I'm just sometimes afraid that you all lay people don't know about the Pali. If you choose wrong teacher, your life will never be improved. Your life becomes poorer and poorer. It will never become improved in the understanding of Dhamma, right? Yeah. អាត្មាភាពមានការបារម្ភចំពោះញាតិញោមដែរដែលឮថារៀនហ្នឹងរៀនធម៌ហ្នឹងតែរកគ្រូណាអត់ចេះបល័យពិតប្រាកដហ្នឹងគឺបង្រៀនអាចនាំអាចឲ្យខុសក៏មានដែរអញ្ចឹងហើយនេះជាការព្រួយបារម្ភរបស់អាត្មាដែលថាឮថារៀនហ្នឹងគឺបន្តតែគ្រូហ្នឹងចេះបល័យចេះអីហ្នឹងពិតប្រាកដទើបអាចបញ្យល់ពាក្យមួយឲ្យបានត្រឹមត្រូវដល់ញាតិញោម So now you understand that even 40 days of practice, how many places of the brain change? 3. Can you say it? Amygdala. And prefrontal cortex gray matter becomes thicker. Hippocampus becomes bigger. Amygdala becomes smaller. Can you say it? Prefrontal cortex becomes bigger. Amygdala becomes smaller. Hippocampus becomes thicker. Hippocampus becomes bigger. Hippocampus becomes bigger. Yeah, bigger. And amygdala becomes smaller. That hippocampus supports the gray matter, the function of the gray matter. The function of gray matter is not memory lost, right decision making, planning, problem solving, everything's here, right? Yeah. So look now, you are connected, even business people are connected with this frontal cortex, right? Yeah. This is the reason in Western world, many business people are interested in this meditation and they try to practice this meditation, not to achieve Nibbana, but to change themselves, right? Yeah. មានន័យថាឥឡូវខ្ញុំប្រើពាក្យនឹងម្ដងទៀតពី translation លុបទៅពាក្យថាពេលដែលយើងបប្រតិបត្តិស្តបដ្ឋានវិបស្សនាហ្នឹងអា prefrontal cortex ហ្នឹងវាคล้ายជាក្រាស់ឡើងណា
hepo compress ហ្នឹងវាคล้ายធំរីកធំឡើងហើយ amygdala ហ្នឹងវាតូចទៅណាអញ្ចឹងហើយបានជាអ្នកbusiness មានអ្នកជំនួញនៅក្នុងលោកខាងលិចហ្នឹងដែលវាចង់រៀនសតិប្បដ្ឋានវិបស្សនាមិនមែនជារឿងដែលវាចង់បាននៅពៀនខ្មោចយកវាទេណារឿងពិតរបស់វាគឺវាចង់គាត់តែបដូរខួរក្បាលរបស់ពួកគេនោះឲ្យល្អឡើងឲ្យភ្លឺស្វាងឡើងតែប៉ុណ្ណោះឯងបានខំមកចម្រើនសតិប្បដ្ឋានវិបស្សនានឹងតែមានខ្ញុំចង់បាននៅពៀនឬចង់បានគាត់នៅខួរក្បាលដូរទេ Okay understand yeah so this prefrontal cortex do you need to make your prefrontal cortex thicker yeah how to do it practice meditation practice this mindfulness-based Vipassanā meditation mindfulness alone is not enough because you need a big Vipassana to see things as they are right yeah if we do not see things as they are it's hard to let go right yeah when you see things as they are oh it will be rises and passes away for example a friend of mine will leave me alone and oh it rises and passes away right yeah and a friend of mine a close friend of mine leave me alone oh it rises and passes away I can just let it go easily yeah and that doesn't make me suffer right yeah that doesn't make me any dukkha yeah otherwise oh I attached to don't go I love you so much you know that was you grasp that attachment makes you dukkha right yeah this is the reason the vipassana should be added to mindfulness ចឹងបើលោកប្រាប់ពាក្យថាយើងបប្រតិបត្តិសតិប្បដ្ឋានពាក្យសតិប្បដ្ឋានមួយម៉ាត់ហ្នឹងអត់គ្រប់គ្រាន់ទេទាល់តែមានវិបស្សនាគឺតួបញ្ញាប្រកបជាមួយទៅគ្រប់គ្រាន់ដោយសារអីសតិគាត់នៅតាមតន់រកអារម្មណ៍ប៉ុណ្ណឹងអត់អាចធ្វើអីដោះស្រាយជាមួយសភាវៈពិតនៃអារម្មណ៍នោះបានទេព្រោះអារម្មណ៍ដែលជាសង្ខារធម៌នោះវាកើតរលត់តតែបញ្ញាចូលទៅកំណត់ដឹងថាសភាវៈនឹងវាកើតហើយរលត់ទៅដូចយើងមានមិត្តភក្តិមួយអ្នកអញ្ចឹងកាលណាយើងមានមិត្តភក្តិម្នាក់ពេលដែលបាត់បង់មិត្តភក្តិម្នាក់ទៅកាលណាយើងយល់ថាសភាវៈធម៌ទាំងអស់ហ្នឹងជាអនិច្ចាមើលដោយវិបស្សនាយើងអត់មានទៅកើតទុកទេព្រោះយើងព្រមតាមសភាវៈដែលវាត្រូវតែកើតអញ្ចឹង understand yeah and here there's 40 days you see this is mathematics when you see mathematics it doesn't make you confused right yeah mathematics always try to make you exact you have to do just this not other yeah មានន័យថាគេបញ្ជាក់តួលេខច្បាស់ណាស់ថាយ៉ាងតិចក៏40ថ្ងៃដែរអញ្ចឹងអា mathematics ហ្នឹងគឺម៉ាត់ហ្នឹងគេហៅគណិតវិទ្យាហ្នឹងវាព្យាយាមកំណត់ពេលវេលាមួយឲ្យយើងដើម្បីឲ្យវាបានផលមកជាក់លាក់អ្នកដែលរៀនគណិតវិទ្យាគឺដើម្បីភាពជាក់លាក់នឹងឯងអញ្ចឹងតើតើយើងធ្វើគ្រប់ដោះវាមានន័យថាដើរផ្លូវហ្នឹងឲ្យបានគ្រប់ដោះវាយ៉ាងតិចក៏40ថ្ងៃដែរទើបអាចចេញមកអញ្ចឹងបានលោកអ៊ំដែលថាថ្ងៃមុននោះគាត់ថាគាត់ឃើញអញ្ចឹងហ្នឹងក៏អត់តាន់បានគ្រប់ថ្ងៃផងតែឃើញអញ្ចឹងភ្លាមហ្នឹងបានខ្ញុំនិយាយថាវាអត់អាចត្រឹមត្រូវទេ so you understand so just 40 days every day if you do it if it is not possible the whole day at home 1 hour maybe in the morning in the evening 1 hour that you should do every day យ៉ាងໄວដែលញោមគួរតែធ្វើម្ដង1ម៉ោងឬ2ម៉ោងនៅក្នុងផ្ទះពេលព្រឹក1ម៉ោងពេលថ្ងៃល្ងាច1ម៉ោងទៅ the best time you can do at home is when you are going to the toilet and bathroom ពេលវេលាដែលល្អបំផុតពេលវេលាចូលបន្ទប់ទឹកនិងចូលងូតទឹក right when you go to the toilet can you go two together no it's not possible just switch on just sit down in the seat switch on attention just pay attention to if you are sometimes when I was in Yangon when I'm teaching the children when you are lazy please go to the toilet sit down and meditate your brother will never call you to do something ចឹងអាត្មាតែងតែនិយាយថាឥឡូវពេលដែលញោមបើហាខ្ជិលណាស់ពេកថារវល់ខ្លាំងពេកអាម៉ោងចូលបន្ទប់ទឹកហ្នឹងវាអត់មានណាមករំខានទេព្រោះមកចូលងូតទឹកម្ដង2នាក់ទេមិនចឹងណាលើកឡើងគូស្នេហ៍jugaអាចទៅម្ដង2នាក់ដែរលោកចាស់អញ្ចឹងពេលចូលងូតទឹកហ្នឹងគឺទៅម្ដងតែម្នាក់ទេអញ្ចឹងបានអាត្មានិយាយប្រាប់កូនសិស្សដែលនៅទីក្រុងរ៉ាំងកូនអាកូនក្មេងៗដែលមករៀនហ្នឹងថាបើខ្ជិលពេកទៅចង់ចម្រើនសតិប្បដ្ឋានវិបស្សនាហ្នឹងអាចចូលបន្ទប់ទឹកទៅហើយ pay attention មានន័យថាយកសតិទៅដល់តាមឲ្យតន់គ្រប់អេរិយាបថដែលខ្លួនកំពុងតែធ្វើការងូតទឹកហ្នឹងទៅបានហើយ understand these days people who are stressful what they do in the toilet you know they just take a cigarette and this is something wrong right if they have this meditation technique do they need a cigarette or they need it already the technique
Yeah, the technique. Okay. We have already the technique, right? បច្ចុប្បន្នហ្នឹងនេះសម័យឥឡូវហ្នឹងវា stress នោះនេះពោពេញដោយ stress អញ្ចឹងវាមិនដឹងថាមានវិធីណាដោះស្រាយមួយ stress កើតវាមានចូលបន្ទប់ទឹកបដាជក់បរិយបដាណាហើយអញ្ចឹងបើសិនជាដឹងវិធីហ្នឹងគ្រប់គ្នាអត់ចាំបាច់ជក់បរិយទេមែនទេ Okay. Some people what do they do in the toilet and they bring the phone and touch. Okay. អ្នកខ្លះចូលបន្ទប់ទឹកហើយ stress ពេកមិនធ្វើអីបើ iPhone មើលនិយាយដូចធ្លាប់មិនហ្នឹងលោកចាស់ This is the problem. Some people take a selfie in the selfie in the toilet. selfie ក្នុងបន្ទប់ទឹកទៀតលោកថា Selfie in the toilet and I'm meditating right now. Okay. Right, is it right or wrong? លោកថាត្រឹមត្រូវអត់ទេ Right, what happened all over the world, right? នេះគឺជាអ្វីដែលកើតឡើងក៏ពេញពិភពលោករាល់ថ្ងៃ This is the reason as scholars, scientists, experienced teachers like me, we are trying to find the way how to save the humanity, right? នេះហើយគឺជាអ្វីដែលបុគ្គលដូចជាអាត្មាភាពជាដើមដែលជាអ្នករៀនសូត្របានត្រឹមត្រូវហ្នឹងគឺព្យាយាមរកឧបាយណាដើម្បីជួយសង្គ្រោះដល់អ្នកទាំងអស់គ្នាហ្នឹង So at least when you go to the toilet, leave the phone there and leave everything there, but go with this technique, sit down and just switch on attention. Pay attention to the breath. That will make you really happy life and the quality of life will becomes better. អញ្ចឹងយ៉ាងហោចណាស់ទៅញញចូលបន្ទប់ទឹកក៏ដោយក៏អាចចម្រើនមើលយកសតិទៅកំណត់ដឹងត្រង់ដង្ហើមចេញចូលនឹងបានដែរហើយទុកទូរស័ព្ទម្ដុំទៅ This is the reason I train you here in the retreat. Whenever you go to the toilet, don't stay unmindfully. Stay mindfully on the seat. Just pay attention to the breath. នេះហើយជាអ្វីដែលអាត្មារៀនថាញញចូលបន្ទប់ទឹកត្រូវមានសតិកុំឲ្យចិត្តយើងរវើយដល់អត់មានសតិឡើយ Then what control our brain? Here the brain quality. Here the scientist, the John Hopkins medicine org. The brain is a complex organ that controls thought, that controls thought, memory, emotion, touch, motor skills, vision, and breathing temperature, hunger, every process that regulates our body. That regulates our body, the brain controls, right? Okay. នេះហើយគឺជាការស្រាវជ្រាវឃើញរបស់ website មួយដែលឈ្មោះថា Hopkins Medicine .org ណាដែលប្រែជាភាសាខ្មែរយើងថាខួរក្បាលជាសរីរាង្គ complex ប្រែមិនបងជាសរីរាង្គដែល control ដែលគ្រប់គ្រងនៅគំនិត memory សញ្ញាណា emotion គឺការសោយអារម្មណ៍ផ្សេងៗតាមចេតសិកផ្សេងៗ touch គឺការប៉ះ touch គឺការប៉ះ motor skills អត់ចេះទេ motor skill vision ហ្នឹងគឺទស្សនវិស័យ breathing ហ្នឹងគឺដកដង្ហើមចេញចូល temperature ហ្នឹងគឺសីតុណ្ហភាព hunger គឺភាពឃ្លានហើយនឹង process ដំណើរការគ្រប់យ៉ាងដែលធ្វើរាងកាយរបស់យើងនឹងឲ្យប្រព្រឹត្តទៅតាមធម្មតា But everything is controlled by the brain, right? This is the reason why we need to practice this meditation. When sati accompany with the brain, and when sati is working with the brain, everything's perfect. You try to clean, you try to clarify the brain, and you try to clarify the thought, the memory, everything. That you feel happy every morning. Don't you feel happy, unhappy? អញ្ចឹងហើយអ្វីវាត្រូវបាន control ត្រូវបានគ្រប់គ្រងដោយខួរក្បាលដែលយើងសន្មត់តាមភាសាវិទ្យាសាស្ត្រដែលសំដៅទៅលើចិត្តនឹងឯងអញ្ចឹងបើកាលណាយើងយកសតិឲ្យនៅប្រកបជាមួយខួរក្បាលដែលហៅថាចិត្តហ្នឹងគឺនឹងធ្វើឲ្យអ្វីហ្នឹងវា clear វា clean របស់កក្រិចទាំងអស់ហ្នឹងចេញពីចិត្តរបស់យើង Understand? Everything that when sati works together with the brain, everything is all positive. That rises in the prefrontal cortex and the area of a gray matter. The gray matter becomes thicker. ចឹងហើយបានធ្វើឲ្យfrontal cortex ហ្នឹងវាធ្វើការជាមួយ gray matter ហ្នឹង
មានន័យថាក្រេ matter ហ្នឹងវាឡើងក្រាស់ឡើង Here the meditation is another website, askthescientist.com. Meditation is shown to thicken the prefrontal cortex. Again, they make research. Thicken the prefrontal cortex. This brain center manages higher order brain function. Look how nice it is. They explain. Huh? Yeah. This area is managing the brain center that manages higher order brain function, or everything, the highly thinking, highly planning, highly solving problems, managing the company, your workplace, everything is here in the prefrontal cortex. If your prefrontal cortex is empty, without gray matter, how can you do best in your company, right? Yeah. នេះហើយគឺជា website មួយទៀតដែលបង្ហាញបញ្ជាក់ឲ្យឃើញយើងឃើញថាការចម្រើនសតិប្បដ្ឋានត្រូវបានបង្ហាញឲ្យឃើញថាជារូបមន្តមួយដើម្បីធ្វើឲ្យអា prefrontal cortex ហ្នឹងដែលប្រព័ន្ធខួរក្បាលនៅខាងមុខរបស់យើងត្រង់បង្ហើយហ្នឹងវាឡើងក្រាស់ឡើងcenter មានន័យថាមជ្ឈមណ្ឌលខួរក្បាលនេះឯងអាចរៀបចំនៅសន្តាប់ធ្នាប់ដើម្បីឲ្យវាមានប្រសិទ្ធភាពខ្ពស់ឡើងពាក់ព័ន្ធនឹងគេហៅថាតួនាទីរបស់ខួរក្បាលនឹងឲ្យវាមានរបៀបឡើងដូចជាបង្កើននៅចំណេះដឹងណាawarenessសតិបានកើនឡើងសមាធិក៏បានកើនឡើងការសម្រេចចិត្តអ្វីផ្សេងទៀតក៏បានកើនល្អឡើង This is when you are meditating, right? If you're not meditating, prefrontal cortex is like animal brain, the same. Yeah. បើសិនជាខ្ញុំអត់បានចម្រើនសតិប្បដ្ឋានទេខួរក្បាលញញោមនឹងប្រហែលនឹងខួរក្បាលសត្វderechanដែរ And changes in the brain show with meditation, higher order of the functions have become stronger. Look how nice it is, and while lower order of the brain activities decrease. Yeah. លោកថានៅពេលដែលមានការផ្លាស់ប្ដូរក្នុងខួរក្បាលហ្នឹងវាបង្ហាញឲ្យឃើញថាដោយការបដិបត្តិ meditation នឹងឯងហើយការបដិបត្តិសតិប្បដ្ឋាននឹងឯងហើយការបដិបត្តិសតិប្បដ្ឋាននោះវានឹងធ្វើឲ្យតួនាទីរៀបចំប្រព័ន្ធរបស់ខួរក្បាលហ្នឹងល្អឡើងខ្ពស់ឡើងคล้ายជារបស់ដែលរឹងមាំឡើងខណៈដែលទង្វើដែលពាក់ព័ន្ធនឹងខួរក្បាលរបៀបរបបរបស់ខួរក្បាលហ្នឹងវាធ្លាក់ចុះវានឹងធ្វើឲ្យរឹងមាំឡើង The last one is from Harvard University Harvard Education website. I took this. As your brain becomes calm, when you practice this meditation, pay attention to the touching point of the breath or touching point of the foot, your mind becomes calm and tranquil. It means your mind is concentrated, focused. It is not restless anymore. You are yourself okay when you're walking, right? Yeah. នឹងដូចដែលនេះក៏ជាការបង្ហាញ website មួយទៀតដែលឈ្មោះថា www.harvard.edu ដែលបង្ហាញថា as your mind become calm ហ្នឹងគឺមានន័យថាឲ្យតែខួរក្បាលរបស់យើងហ្នឹងធ្វើការល្អទៅអាចិត្តរបស់យើងហ្នឹងក៏ត្រជាក់ល្អោកដែរក៏ស្ងប់ស្ងាត់ដែរហ្នឹងហើយប៉ុណ្ណឹង Don't you feel that? Don't you feel that when you are walking with attention? Don't you feel that calmness when you're walking with attention? Yeah. When you are sitting? Yeah. This is why this meditation can change your brain. Yeah. នេះហើយគឺជាមូលហេតុដែលស្តិប្បដ្ឋានវិបស្សនានឹងអាចផ្លាស់ប្ដូរនៅប្រព័ន្ធខួរក្បាលរបស់យើងបានដោយការយើងយកសតិទៅកំណត់ដឹងនៅពេលត្រង់ដង្ហើមចេញចូលពេលយើងអង្គុយនឹងកំណត់ដឹងពេលដើរចង្ក្រមនៅកន្លែងដែលប៉ះ And here the meditation practice supports your heart in many ways. Look. The meditation practice supports your heart in many ways, right? Yeah. នេះហើយក៏នេះហើយជាការបញ្ជាក់បន្ថែមទៀតថាការបដិបត្តិសតិប្បដ្ឋានវិបស្សនានេះជួយគ្រប់គ្រងឲ្យបេះដូងរបស់យើងគ្រប់គ្រងជួយដល់បេះដូងរបស់យើងហ្នឹងតាមមធ្យោបាយផ្សេងជាច្រើន From changing how you cope with the stress, stress is in the brain, but when there's no stress, the blood circulation is normalized, right? Yeah. That you regulate the blood circulation,
that that flow to the heart is better than before you meditate. This is the reason the meditation practice supports your heart in many ways, from changing how you cope with the stress to lowering high blood pressure. Yeah. នេះហើយដូចជាឧទាហរណ៍ដូចជាការបដូរមួយដែលយើងហៅថា many way ហ្នឹង way ទី1មធ្យោបាយទី1គឺដោយការបដូរនៅវិធីដែលយើងត្រូវដោះស្រាយជាមួយនឹង stress ដើម្បីធ្វើឲ្យhigh blood pressure សម្ពាធឈាមខ្ពស់ខ្លាយជាទាបចុះ It means so those who suffer for high blood pressure, do they need to meditate or don't they need to meditate? They need to meditate. So they should take a retreat course, right? Yeah. Then they can heal even not even 40 days, within 7 days. I believe that they can heal. Okay. អាត្មាជឿជាក់យ៉ាងមុតមមថាបុគ្គលដែលមាននរណាដែលមានជំងឺលើសឈាមនឹងអាចចម្រើនសតិប្បដ្ឋានវិបស្សនានឹងហើយជួយបន្ធូរជំងឺលើសឈាមនឹងបានឲ្យថយចុះពីការឈាមខ្ពស់នឹងបាន And our research has found that meditation can positively affect the measure of a heart health. See, the measure of a heart health positively can affect the measure of a heart health, right? Yeah. So it means to protect. When you do meditation, Dhammo hawe rakati dhamma chare. When you practice Dhamma, Dhamma protects you, right? Yeah. Here it is the same. When you practice meditation, that meditation can protect your heart. That is the most important role to play to live a life. សេចក្តីស្រាវជ្រាវនេះការស្រាវជ្រាវនេះបានបញ្ជាក់ឲ្យឃើញថាការចម្រើនសតិប្បដ្ឋានវិបស្សនាអាចជះឥទ្ធិពលមានន័យថាជួយជះផលយ៉ាង positive យ៉ាងវិជ្ជមានដល់រង្វាស់បេះដូងរង្វាស់នៃសុខភាពផ្នែកបេះដូងដូចជា heart rate variability អត់ចេះទេអីគេបងចង្វាក់បេះដូងអូខេអាចជួយចង្វាក់បេះដូងបានទៀតណា Understand? Yeah. Don't you think that those without scientific and modern education can study this meditation scientifically or religiously? Scientifically. Yeah. To do this meditation these days, do you need a scientific education? Yes. Exactly, right? Yeah. Without this, how can you understand these days? In the 2,500 years ago, there's no science at all. The Buddha doesn't say anything about the science, right? Yeah. Because the Buddha has never said if there's no one can prove his speech. He never said that. Yeah. គឺការបប្រតិបត្តិសតិប្បដ្ឋានវិបស្សនាតាំងពី 2,500 ឆ្នាំមុនហ្នឹងគឺព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គបានសម្ដែងទុករួចរាល់ហើយប៉ុន្តែមិនមានអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រណាមួយក្នុងសម័យនោះមកដោយសារសម័យនោះមិនមានវិទ្យាសាស្ត្ររីកចម្រើនបែបដូចនេះក៏មិនមានអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រណាមួយមក support មកគ្រប់គ្រងពាក្យពេចន៍របស់ព្រះអង្គទេដូច្នេះសប្តាហ៍នេះជាសម័យដែល technology រីកចម្រើនគឺមានវិទ្យាសាស្ត្រសម្រាប់ជួយ support ពាក្យព្រានប្រដៅរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធ These days, Sangha community much more necessary to be educated in scientific modern philosophy in the modern science, right? Yeah. Otherwise, how can they lead this modern world to encourage them practice meditation? Okay. ប្រសិនបើក្នុងអ្នកបួសទាំងឡាយហ្នឹងមិនព្រមរៀនសូត្រសិក្សាទាំងប្រធរទាំង modern ទាំងអីវិទ្យាសាស្ត្រសម័យទំនើបទេតើសួរថាគេទៅផ្សព្វផ្សាយព្រះសាសនានឹងបានយ៉ាងដូចម្ដេចទៅបើយើងសប្តាហ៍ថ្ងៃហ្នឹងរស់នៅក្នុង modern age មានន័យថាយុគសម័យទំនើប This is the reason why many young people are leaving their tradition and religion. When many old people are attached to their own religion and tradition, there is a big gap and a conflict between the young generation and the older generation, right? Yeah. នេះហើយគឺជាចំណុចដែលមានការខ្ទាស់គ្នារវាងមនុស្សចាស់និងកូនក្មេងសម័យថ្មីព្រោះដោយថាកូនក្មេងសម័យថ្មីហ្នឹងគឺជាអ្នកសិក្សារៀនសូត្រច្រើនផ្នែកវិទ្យាសាស្ត្រគឺពិសោធន៍ពិតបានដោយខ្លួនគេសម្រាប់បែរអ្នកចំនួនចាស់ជាពិសេសយាយនឹងតែម្ដងគាត់ជាប់តែប្រពៃណីចាស់កម្រិលរបស់គាត់ក៏ដើរធ្វើបុណ្យតាមរយៈគេហៅ religious affair មានន័យថាជាកិច្ចការងារដែលពាក់ព័ន្ធនឹងលទ្ធិណាមួយគាត់ជាប់នឹងអញ្ចឹងធ្វើឲ្យគាត់រស់នៅក្នុងក្រុមគ្រួសារជាមួយមនុស្សសម័យថ្មីនេះអត់អាចចុះសម្រុងគ្នាបានឡើយ
You understand? Yeah. To adjust, to keep the balance between the generation gap, we have to learn the Buddha Dharma with the modern science and modern philosophy. Yeah. ចេះអញ្ចឹងដើម្បីធ្វើឲ្យអ្នកទាំងពីរនឹងបាឡានជាមួយគ្នាបានមានសមត្ថភាពរស់នៅមួយគ្នាសុខវាលុះណាតែយើងរៀនពុទ្ធសាសនានឹងយ៉ាងពិតប្រាកដហើយដោយមានចំណេះដឹងបញ្ជាក់ដោយវិទ្យាសាស្ត្រមកជាមួយទើបនិយាយជាមួយកូនក្មេងចេញ This is the reason I try to collect educated people, young and older. I just try to collect and try to group them in a one place to learn Buddhism and practice together in everyday life, to keep their life graceful. នេះហើយគឺជាមូលហេតុដែលអាត្មាភាពនឹងខំប្រមូលរូបរួមបង្រៀនអ្នកដែលមានចំណេះដឹងសិក្សាបានច្រើននឹងចងជាក្រុមមួយដើម្បីឲ្យពួកគាត់អាចយកធម៌របស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធនឹងឬក៏ស្តបដ្ឋានវិបស្សនានឹងទៅចម្រើនទៅសិក្សាទៅបប្រតិបត្តិក្នុងជីវិតប្រចាំថ្ងៃបាន Here in one research they said here just 15 minutes a day of learning your mind, right? Yeah. Just 15 minutes a day of clearing your mind can also alter your cells function, right? Just 15 minutes. Clearing means meditation. Here, this is also Harvard neuroscientists make research. Meditation changes your genes work. How your genes work, right? Even genes can be changed. The bad genes can be good genes, right? Yeah. This is the reason, like, look, Angulimala is the man who kills a lot of people for, right? Yeah. His bad genes slowly, when we met the Buddha, his genes, bad genes are all changed to the good genes, right? Yeah. This is the reason the meditation, even 15 minutes it says. Yeah. How nice it is. Yeah. 15 minutes. លោកថាមើលទៅអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រគេបានស្រាវជ្រាវមកនេះពីមហាវិទ្យាល័យ Harvard ហ្នឹងគេបានស្រាវជ្រាវឃើញថាការដែលប្រតិបត្តិស្តបដ្ឋានហ្នឹងត្រឹមតែក្នុងមួយថ្ងៃហ្នឹង15នាទីប៉ុណ្ណោះក៏អាច clearing មានធ្វើចិត្តរបស់ពួកគេហ្នឹងឲ្យបរិសុទ្ធបានដែរហើយអាចទាំងជួយឲ្យalter នឹងប្រែមកបងជួសជុលណាផ្លាស់ប្ដូរឬជួសជុលនៅតួនាទីរបស់កោសិការបស់ខ្លួនបានយ៉ាងល្អទៀតផងណាហើយលោកក៏លើកឡើងបន្តទៀតថាមើលដូចជារឿងអង្គលីម៉ាឡាដែលមានជីនមានផ្នែកយើងហៅគេសែនមានសែនជាមនុស្សអាក្រក់សម្រាប់មនុស្សអស់មកគោកដល់ពេលជួបនឹងព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធរួចដូរអាសែននឹងខ្ទេចយល់ទេឈប់សម្រាប់មនុស្សទៀតមានតែសែនល្អកើតឡើង Just 15 minutes. Now after 15 minutes meditation here you can see the blue line. After 15-minute meditation daily for 8 weeks, the meditators had the changes in 172 genes that control inflammation, sleep-wake rhythms. See how beneficial it is, right? How beneficial. When you change these 172 genes, you can have no inflammation and also no sleep-wake rhythms. You can sleep well, it means, right? Yeah. So this is the reason even 15 minutes works very well, right? Yeah. So let's do it now. Translate and let's do it together now because it's already 3:17. Okay. Inflammation នឹងប្រែទៅបង Inflammation is swollen. Okay. បលុបប្រាពីងវា Inflammation យ៉ងអូខេតាមឆ្នាំ2017ហ្នឹងខាង Harvard សាលាពេទ្យខាង Harvard ហ្នឹងគេបានស្រាវជ្រាវរកឃើញថាក្រោយពីមនុស្សម្នាក់បានបដិបត្តិសតបដ្ឋានហ្នឹងត្រឹមតែ15នាទីប៉ុណ្ណោះក្នុងមួយថ្ងៃអស់រយៈពេល8សប្តាហ៍អ្នកបដិបត្តិសតបដ្ឋាននោះឯងនឹងមានការផ្លាស់ប្ដូរនៅជីនដល់ទៅ172 ហ្សែនដែលអាច control នៅការប៉ោងឡើងណាមានន័យថាការប៉ោងឡើងគឺហើមអីហ្នឹងហើយនឹងធ្វើឲ្យបដូរអាការដេកភ្នាក់ដេកលក់ស្រួលណាក្នុងរាងកាយរបស់ខ្លួនហើយនឹងជួយឲ្យដំណើរជាតិស្ករនឹងប្រព្រឹត្តទៅបានល្អទៀតទាំងនោះឯងគឺជាការផ្លាស់ប្ដូរទាំងនោះឯងនឹងធ្វើឲ្យឈាមនឹងមានសម្ពាធឈាមចុះថយល្អអូខេចឹងលោកថាយើងធ្វើតាមហ្នឹង5នាទីបានហើយកុំឲ្យដល់15នាទីអីពេកខ្លាចវាដូរទៅអញ្ចឹងអូខេសាធុ
ម៉ោង3កន្លះហើយសាធុសូមឲ្យគុណព្រះពុទ្ធពធព្រះសង្ឃជួយថែរក្សាញាតិញោមសូមអនុមោទនាសាធុ